Jika kamu menemukan Wih, makhluk makhluk aneh apa ini itu, terdampar, guys? Ada yang segeralah tahu? menjauh. Ih, malu apa itu bang? Apakah berbahaya? Tetapi jika kucing ini lucu, like dan subscribe. Dan kucing malang ini sungguh Jangan lupa kasihan. subscribe Dia ya, guys. kelaparan dan akan mati. Berikan emoji hati jika kamu orang baik. Niscaya 1 juta malaikat akan mendoakan keluargamu. Jadi Amin. banyak video beredar tentang terdamparnya makhluk yang besar Wih, dan gurita aneh. laut, Sebenarnya guys. itu Besar adalah banget. makhluk dari dasar laut dalam. Jadi sebaiknya menjauh karena makhluk itu sangat berbahaya.